Il me manque ces morceaux de pain sec qui craquent sous les doigts, s'effritent dans ma paume et laissent une marque brune là où aurait dû se trouver ta bouche, comme un alignement sur les lignes que tu m'as appris à deviner. Il a suffi de 30 couronnes posées sur le rebord du lit, en équilibre, entrelacées, épines, peau, corps, épines, j'ai dû toutes les essayer avant, triomphalement, de pouvoir pleurer avec la tienne. Savoir comment elle s'est construite, en voguant entre les recoins de mon angoisse ramenée de cette découverte, tu es celui qui a éclairé cette enfance de l'urgence, des maisons que l'on a quittées sans les mots qu'on aurait eu besoin d'entendre. L'errance semblable à celle de mes parents qui n'ont jamais réussi à me retrouver. En te parlant, je me suis questionnée. Serais-je capable d'aimer sans cette condition qui est l'urgence de vouloir se perdre en l'autre? Poser, pas à pas, les étapes qui te montreront l'accès à mes histoires d'adultes. Celles qui désirent, qui découvrent et qui savent se cacher dans ma fatigue. J'ai cette impression de faire semblant de vivre, à des moments où mon corps croit m'aider et me faire me regarder en dehors de moi, comme on coucherait un mourant avec attention et en faisant semblant de l'avoir vu. Je redoute ces moments, je redoute de te les partager, d'inclure celui qui m'a fait aimer ce corps. Je garde en moi ce papier sur lequel est écrit, comme un trésor, les lettres de ton prénom. Il est possible d'en faire quelque chose, de verrouiller ta richesse et la faire lire à d'autres, de l'ajouter aux prénoms si rares qui m'ont connu et qui me rappellent que le mien a le droit d'exister. Parfois, je me rassure en pensant qu'il est possible de faire cohabiter à la fois ma honte et ce que tu y mets pour la faire vivre sans vraiment m'apercevoir que je reviens au monde en t'emportant avec moi.